Di hamo kadongan jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata jumolo mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame nasian debata mata, doho nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat do sia buku renungan wasiat doho judul Dio Tuhani Hamuliaonna. Maruja hamai sian hatani debata di buku ni panurirang Hesekiel bidu 30 sia ayat pitu sahatu ayat 8 dohot ayat 21 sahatu 20 sia. Laos pangodol hononna sian Hesekiel 30 sia ayat 21 songonoma di dok hatana disi. Jadi marbarita ma hamuliauku, bahenoku di tonga-tongan ya kabangso parbegu, asaluhut akabangso parbegu marnida uhuppu nahubaini doho tangaku, nahwapehon tunasida. Di hamu akadongan heado sahala karyawan di sada perusahaan dipecat, dipasohot siap perusahaan ni. Ala di parwarwaibana guarni perusahaan di media sosial. Nian hirana niang do berengon nabinahin ni karyawani. Holan komentar sabinggo dibain di media sosial. Alai di rohani pimpinan ni perusahaan ni tung macai do majamoton manang majagahon asa totong dengan guarni perusahaan ni. Ia goar tung argadoy. Martudu-tudu do itu hadirion, tu karakter, manang tu identitas. Di godang kebudayaan taboto do hina argani nama jagahon na kinuaran na nama baik. Dia mau kadongan haru jolma tung dijagahon do asa denggan kuarna. Lama debata nasok kali. Tarbuang do Israel tu habuangan ala nasosatia nasida tu debata. Bangso Israel na tarbuangi parohon ela-ela. Siap bangso na asing. Sayhira naso marhua sobe debata ni Israeli. Di hata ni debata nang tajahan nakin sian panurirang Hesekiel 30 sia. Marjaji do debata lau paluahon bangsoi. Lau manaluhon musuh nasida, ima na margoar bangso gok. Na manguluhon torop akapaporangan. Ia pabahenan ni debataon, ima na lau patuduhon hahomion dohot hamuliaon tu torop bangso. Omma haluaon nasikop. Parsaoran. Hasangapon, hadirion, manang identitas. Asa ditada sadok bangso isedo debatay. Hamo kadongan mangolu do hita nuaing di tonga-tonga ni masyarakat na maragam manang majemuk. Najojo marnida ugamo sian pangalaho manang siap pabahenan ni parogamoy. Alani boado hita pataridahon guarni tuhatai di bagasang ngolutta. Poha. Tapasanga do tuhatay, marhite parulauta dia kainganan pangulaata. Tapatarida hodoi sian hati gorata di namulaulauta. Di tonga-tonga niya kausaha, manang diholong ni rohata, manang baliksa, marsi paulaula do hita dia dopan ni depata. Tarjo do hita gabi halak na pasangapod debata. Na mabay timbul guarni debata asa ditadad portibyon nasokal jala parholong rohado debatatay. Amen. Martangi yang mahita. Muliate matuhan dia sido tolongi roham. Pasu-pasuho do hami ditupak ko ngodo nami dipasikopo bohal nami marhite hatam. Alani suatom mahatami marurat marparbue mayatong di roha ate-ate ng pikiran nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangia kami tuho.
Amin. Songoni mahatan di debata renungan di hita sadarion, unang lupa kadongan, like, subscribe jala bagi hotuak kadongan, alamar hitei na dohok dohita mangurupi ulau marbarita nauli rap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Moliate debatama mangaramoti hita. Horas.